Күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ иһирэх истээччилэрбит, сэргээччилэрбит. Истиҥ сэһэргэһиибитигэр бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр, бэйэбит ытык түөлбэбит, ытык күөлбүт, бэйэбит кыыспыт Дария Андросова, кини идэтинэн косторез идэлээх, ол гынан буоллаҕына айылҕа биэрбит талаанынан кини уруһуйдьут, быысапкаһыт, оҕуруоһут, Уонна оттон атын киэргэллэри оҥорор эбит. Уонна были куукуланан эмиэ утумнаахтык дьарыктана сылдьыбыт. Онтон билигин чэпчэкитэ суох дьарыга реставратор идэтин олох күүскэ баһылаабыт биһиги Дария Андросова ыалдьыппыт буолар. Дьэ ити курдук Дария үтүө күнүнэн буоллун. Үтүө күнүнэн. Дьэ курдук аҕалых кэпсиибитин. Бу холобура талааннаах киһи, талаан диэн иһин биир хантан эрэ кэлэр силистэнэ, силистээх, мутуктаах буолар. Ол эбэтэр холобура ол талааныҥ талааны уһугунна, уһугуннарыыга мин саныахпар холобура ким эрэ баҕар ийэҥ буоллун, аҕаҥ буоллун, эдьиийиҥ буоллун, чугас киһиҥ буоллун, үрдээх үчүгэйдик эйигин батыһыннара сылдьан уһуйаннар, бу, бу талаан айылҕаттан биэрбит талаанын уһуктан Чахчы даҕаны бу олох толору талааны аһыллан кэлэр. Оны эн то диэн эппиэттиэҥ этэ ити вопроска. Тон мин талааным иһин биир дьоннорбуттан кэллэҕэ дии ийэбиттэн аҕабыттан. Ийэм буллаҕына кыра эрдэхпиттэн үчүгэйгэ киэргэтэн дьиэбит биһээн киэргэтиллибит барыта вышивкалаан, мама олох вышивканы ыныртык сөбүлүүр эти холобура шторалары барытын вышивкалаан, кыра эрдэхпиттэн детсадка ырыттахпына таҥастарбын иһин барытын вышивкалаан эбэн биэрэр этэ, хотуолай таҥаска холобура. Холобура аны көрөн улаатан иһин биир бэриллэр буоллаа дии. Онно бииргэ төрөөбүттэр эмиэ талааннаах баадьаннар, бырааттара уруһуйдууллар, Диэн курдук мама эмиэ бэйэтэ эмиэ уруһуйдуур иллэҥ кэмигэр. Онно аҕам эмиэ уус диэхпин баҕарабын. Мас ууһун талааннаах маска кини холобура маһы ыллаҕына тугу эрэ биир чочуйан таһаарар. Олбуору да буоллун, дьиэни да буоллун туохтан да иҥнибэт, барытын оҥорор, хатыыр. Көрөн улаатыммын биир бэрилиннэҕэ дьэ Дьоннуга. Киһи буола Ленин уулуссатынан бу дукаан иһин кырдьык көрөҕүн хайдара сайынын сибэккинэн симэммит, хайдара үчүгэй баҕайыкай бутук быһыылаах ол буолгу тигин хайдар киһини наһаа тардар дии. Ону ааһан иһэн хайаан даҕаны киһи хараҕа быраҕыллар. Бу чахчы уус дьоннор олох хаһаайыстыбалар наһаа хаһаайыстыбаннай дьоннор ыал аҕатынан дьиэ ийэтинэн дэнэрдии. Ол курдук киһи хайдара оннук санаа хайдар чэпчэки баайана киирэн кэлэр. Сөп аны булана бу эн косторез идэлээххин дии. Ол косторез идэн холобура мин өйдөбүлбүнэн хайдах эрэ наар уолаттар, эр дьоннор дьэти тугу туох да муоһун буоллун кыһа үөрэнэллэр диэн сөп. Ону хайдах ол өйдөбүл сыыһа дуу диэн аатын тоҕо хара кыргыттар даҕаны косторез буолаллар эбит Бааллар. Сөп. Онон бу косторез идэҕинэн эн билигин даҕаны хайыы дьарыктана сылдьар буоллаҕыҥ дии. Барахпаппын барахпакка буолаатыгын. Сөп. Аны дьэ туох эйиэхэ ханнык кыыл-сүөл туохтара муоһунан ордук чэпчэкитик дьарык эйиэхэ кэлэр эбитий? Уонна дьэ баһаалыста билиһиннэр дьэ оҥоһуктаргын. Бу мин кыһарбар үксүн тайах муоһун туттабын һэ. Ити материал буоллаҕына холобура булуохха сөп диэн. Ханна баар билин тайах тугу? Бу манна сылдьар. Бу холобура чубуку муоһа. Чубуку. Манна дьэҥкир буолар. Дьэҥкир курдук буолар. Уонна бу эбээччибин бу удьурхайы. Удьурхайы бэйэм булаҕын. Оттон атлаһааччыбын. Хаһан да атласпытым онтугайым дии. Туттуллан сылдьар. Онтон бу Онно ити ити эмиэ тайах мууһа. Уонна туохтары туттабын натуральнай хаамыскалары. Ити холобура бирюза. Уонна ити фурнитуралара араас бижутерияҕа туттуллар материаллары. Мас бусиналар игин. Бу аны бэйэни баайы үлэтийэн кэллэ. Бу маны баһаалыста сырдын дэ. киһини баҕайытай? Мин бэйэм балыктары сөбүлүүбүн үһү. Уонна балыгы уруһуйдуурбун да сөбүлүүбүн, уопсайынан этэрэ табыллар. Онно холобура биһи хахалар балыгы хатан соботоҕу ол иһин хайда эрэ ол санааҕа киирэммин таххан кэлбитэ холобура. Бу эмиэ тайах муоһа, онно удьурхайдаах. Онуттан эн талааныҥ итиргэ тахса турар оҕуруонан тиһэргиэн киэргэл оҥорор былаанныы киэргэл эмиэ дьарыктана сылдьыбытын Сөп. Аны ити куукула диэн баар дии. Куукула араастаах ол биир саҕана сыахайдар бааллар этэ. Онтон холобура эн курдук бу уран тарбахтаах оҕолор былаана таҥаска дьэ баатаны хара баатаны иһимэһимэлэр илиилэр атахтаан элбээн үчүгэйдик эмиэ туох оҥорор кэмнэрэ кэлэ сылдьыбыта. Онтон эн бу куукуланан төһө дьарыктаммыккыный уонна ханнык куукуланы ордук эйиэхэ хайыллар этэй? Куукуланан кылгас бириэмэҕэ дьарыктанным. Ити биисэрдиир эрдэхпинэ ол быыһыгар онно ыллаҕына таҥаһынан оҥоробун уонна иһигэр холобура синтепон онтон тематыгар диэн эттэххэ сахалыы үксүн куукулалар этэ уонна ити эдэр ийэлэр детсадка холобура наадыйаннар оҕолоругар ол онно хакастаабыт куукулаларын тикпитим. Онно холобура ити атын туох американец, холобура украинка, индия курдук атын национальностаах куукулалары оҥоһооччубутум. Уонна театральнай куукула баара, эмиэ олоҥхоттон уонна абааһылары оҥортообутум икки эмиэ детсадка. Тахай-тахай бааллара. Онтон ити аҕан Баһылай Баһылайабыс оттон кини эмиэ талааннаах баайы туох аҕата Баһылай Баһылайабыс дии. Василий Харлампьевич. Харлампьевич дьүҥкээн убайа буолар буолла дии. Ити булана кинилэр удьуордаан мөһүрдээх талааннаах дьоннор суруйар даҕаны то бу кэнники уустар бэлиилэр билигин холобура Оксана Прокопьевна да Сардана Прокопьевна даҕаны кинилэр суруйуунан утумнаахтык дьарыктаналлар дии. Оксана Прокопьевна тула эмиэ кинигэтин таххыбыта. Сардана Прокопьевна эмиэ маныахпар туох эмиэ кинигэтин таххарабы диэн үрдээх элбэх эмиэ хоһооннору тэттик хоһооннору уруйан онно кыргыттара дьэ таххан эрэллэр дии ким школаах кинилэр дьэ бу эн курдук эмиэ бу хайдара эмиэ бутуур уһуйунан дьарыктаналлар тугу эрэ эмиэ оҥороллор олох олох таах олорботтор билигин холобура Шурочка үлэһит буолла онтон кыра кыыс буоллаҕына дьэ дьарыга олох элбэх холобура бу эн бу интернеттэн ылан хойус саҕанта саҕанааҕы открыткалары үчүгэй уруйдаабыккын дии бу былаана дьэ биһиги саҕана бу маннык открыткалар буолмайдар этэ Ону этэбинэ, бу маннык чахчы даҕаны талаан хаһан даҕаны утумнуур, көлүөнэтэ көлүөнэ биллиэн сөп буолар дии. Дьонум былаана бу уруһуйдары биһи өссө үчүгэйдик көрдөрүөхпүт. Уонна былаана бу кэннибитигэр бу Реставрация, онно ити бу сыа тэлгэһиттэн тэлгэһэ көстөрдүү уонна реставрациялыы дьон көстөрдүү сөп туох онтон реставрация диэн уопсайынан наһаа ыарахан буолуо диэхин дии үлэлээх үлэлээх баҕайы мин холобура эйиэхэ урукку ыскааппын биэрэммин хос-хос уол хойус саҕана биһи кэрэтэхпитинэ эмаль охра эмаль диэн э охра кэлбитэ онтон эмаль кэллэ диһэ дьэ ол охран төрүт барбат краска ол иһин дэлби охранан ол остоолорбут ыскааптарбытын охралаан охралаан кэлики аныгымсыйан аны сырдатан халлаан күөҕэ сырдыга маҕан краска көһөн холобура киһи туох кыайар дуу кыайбат дуу диэн оннук хакаас киирдэҕинэ эн төһө өр бу бириэмэни ыларый уонна урукку кини кырааскатын кыайан мин чөлүгэр түһэрэбин дуо? Холобура биһиги ыскааппыт кыһыл этэ, уот кыһыл этэ. Онтон таҥара остуола буоллаҕына хара этэ. Уонна бурдук хадира ортотугар от күөҕэ. араҥас краскаларынан туора уруһуйдаах этэ. Ону киһи хатаан инникке реставратордар чөлүгэр түһэрэр кыахтааххыт туһуохт. Дьиҥэр наар баа буоллаҕа дии. Гынан баран иннэ бириэмэ барар. Онно төһө элбэх ити бэйэтин бастакы өҥүттэн ол үрдүгэр төһө элбэх слой атын кырааска сотуллубутуттан тутулуктаах сөп. Оны аан бастаан итини барытын ылыахха наада. Хас да слой красканы, онон даҕаны ыллын даҕаны шлифовальнайынан оннук баран хаалбат. Халы урукку краскалар наһаа качественныйдар олох барыахтарын баҕарбаттар. Биэрбиттэр. Ол иһин буллаҕына аан бастаан улахан стамесканан холобура барытын илиигинэн ааҕан ол кэнниттэн дьэ шлифовальнай улахан наждачкалыттан саҕалаан кыраҕа диэри шлифовкалыыгын. Ол кэнниттэн дьэ краскалыахха. Аны ити ыйытаҕын ити бастакы краската ити хаалыан сөп диэн кэнниттэн хаалбат диэхпин баҕар. Барыта ылыллан хаалар. Ылыллан хаалар. Имиир хаалбат. Оннуттан урукку кэмҥэ ол биһиги хаацканы түһэрэн хаалларбатахпыт. Инньэ булана урукку түһэрбиппит да буоллар иһин биир черно-белай тахар буоллаа дии. Ол иһин киһи холобура иһин биир урукку өҥүн кыайан только биһиги бу холобура көрбүт дьолбутугар оннук этэ диэммит хайгыйдии. Сөп аны кэргэнин туйаан үрдээх Андрейы баайааттаах уол эмиэ уус эбит Кини мас архитектурнай галереяда онно билигин уһанар табаарыһын кытта Дьяконов Кесели Иннокентий. Кини кинилэр плана иккиэн бригада буоланнар үчүгэй үлэлииллэр, тугу барытын оҥороллор. Кыракый мастан мас оҥоһуктартан аҕалаан дьиэҕэ дылы. Ол иһин иккиэн үчүгэй үлэлииллэр. Барытын хатыллар диэхпин баҕарабын. Икки талааннаах дьоннор холбостуктар. Онто эн үөрэҕин тохсий ханна этэй? Арктическай. Арктическай дии. Сөп, ону те ол били амасаны ыйытыкпар булаана кыыс элбэҕэ дуу, уол элбэҕэ дуу? Соһуйуохпут буолуо, баҕар бары почти кыыс этибит кыргыттар. Үс эрэ уоллаахпыт, онно бары кыргыттар этибит. Оттон ити учууталларым даҕаны эппиттэрэ бастакы маннык курс баар буолла биһиэхэ диэбиттэрэ. Кыргыттар элбэхтэр. Онтон эйиэхэ билигин холобура бу тугунан бу чубуку муоһунан дьэ тайах уонна таба иһин тугунан Таба муоһа эмиэ баар таба муоһунан өссө ханнык муоһунан киһи оҥорон сири Оттон хаамай сыаналаах күндү диэбиккэ дылы биирин мааманта. Ону киһи төһө булар эбитий? Оттон дьиҥэр кырдьаатаххына булаҕын. Дьонун билсэр, билэр дьонунан көрдөхтөххө булаҕын. Гынан баран сыаната бастакы суот буллаҕына, качествота үчүгэй буллаҕына аҕырахан Миэхэ пока ол. Биллэн турар киһиэхэ пайда ити буолар буоллар киһи. Онтон бу диэн үчүгэй баҕайыкай Ити хаҥа дьылга оҥорбутум. Ити фанераттан. Фанераттан быһан бараммын кырааскалааттым. Ити поставкалааттым. Оччоҕо холобура эйиэхэ тиһигин быспакка иһин биир заказ киирэр. Туохха үксүн заказ киирэрий? Бу киэргииргэ дуу, ол эбэтэр ити реставрацияҕа олох күүскэ киирбит. Оттон кэнники реставрацияҕа балаах. А так бу симэхтэрбин буллаҕына Инстаграмҥа холобура таһаардахпына баҕа кэмеранан миэхэ оҥорон да диэхтэрин кэнники наһаа таһаарбаппын. Онтон оҥоро иликпин кэнники оҥордум ээ. Мантыйбын таһаара да иликпин Инстаграммар. Сүөкүн оттон билигин холобура эн заказ ылабын диэтиҥ дии реставрацияҕа. Антон халыйдаҕына Халыйдаҕына. Ото ол биллэн туран ол тэлгэһэҕэ оҥоһуллар буоллаа дии. Дьиэм таһыгар кыра холобура тумбочка иһин буоллаҕына холобура кыра размердаах буоллаҕына мастерской иһигэр оҥорбуппун. Ону бэйэм эскиһим батын бэйэм эрдэттэн туохтааммын биэрэбин. Манна кынатын баҕарабын диибин дуо, ол эбэтэр бэйэм көҥүл. Холобура ханнык стиллаах, прованс дуу, хахалыы дуу, нууччалыы дуу. Холобура бэйэм этэҕин холобура хатаан Юканская станция онтон туох эмиэ онлайн үлэлиир буоллахтыы. Онно дьэ олох сотору эмиэ дьэ бу үлэҕит саҕаланыа. Ону дьэ туохтар юннаттар абыраммыттар дьигиннэр дьэ эргэ дылы сибэкки тугун билигин уже хайааттара буолуй саҕалаабыт буолуохтаахтар сибэккилэрин, үүнээйилэрин, туохтарын диэн кинилэргэ эмиэ туох баар туохтан эмиэ үчүгэй туохтаан биэрэҕин да Оттон сайын сайын эрдэттэн саас саҕалыахпыт киэргэтиини. Киэргэтэмэн. Оттон ландшафтный дизайн диэккэ Ити киһиэхэ киэргэтиэхпит. Үчүгэй Американскай станция быйыл биһан сыла булар дии. Билини сылыттатта. Онно эмиэ бэлэмнэниэхтээхпит. Оттон үчүгдүк киэргэтиэхпит. Айар киһи холобура кини ырыа айдын, кини хоһоон айдын, кини уһаннын, кини холобура гербарий хомуйдун, дьол сайын буоллаҕа дии, күһүҥҥү да гербарий наһаа кыраһыабай буолар. Оттон холобура бу дьыл ханнык кэмин олох наһаа олох сүрэххэ туоһаҕар ылынаҕыный? Иэйии киирэр кэмэ. Күһүөрү. Күһүөрү. Аамай олох били хайда эрэ туохтаан турар. Күһүҥҥүлүү таҥнан турар кэмигэр. Араас өҥүнэн барытынан киэргэнэн турар айылҕабыт. Наһаа өлүүбүн. Онно төһүйэн көйөр суох. Оо, саа. Онно да сааһым иһэ өлүүбүн ити ирэн аттаана күн тыгара наһаа үчүгэй буолаллар. Бартын өлүүбүн. Дьыл кэминэ аһаа бартын өлүүбүн. Кыһыннааҕы сөбүлүүр киһи ырыкыллы ойуурга даҕаны кыайан тахсыбат кэмнэр буоллар дии. Онуттан онуттан кэрэ аҥаар кэрэ аҥаарга ыйытык боппуруоһунуттан саамай сөбүлээн аста астыыр аһын, кэргэнин сөбүлээн аһыыр аһа. Тан туох диэххэ Салааттара өлүүбүн астыырбын. Бэйэн айаҕын. Атын аһа. Атын араһанай туохтары эбэн бэйэм баран булмай салаат оҥоруохха сөп буоллаа дии. Атын дьиҥэр барытын хатыыбын буоллаа дии. Аны кэргэним атын тугу астаабытын барытын сөбүлүүр. Онон барытын биир бу хаамай сөбүлүүр астыыр аһым диэн олох элбэх. Элбэх Саха дьахтара хаһан баҕарар этэ биһиттэн асчыппыт сахалар барытын диэбиккин. Онуттан туох хаһан баҕарар бу киһиэхэ иэйии чиҥ ол айылҕа уһуктуута, айылҕа уларыйыыта киирдэнии. Онтон дьэ бу эн аймахтаргар элбэх элбэх туохтар уруйааччылар бааллар дии. Онон булаана кэнники суруйум диэн билин дии. Туох барыта буолан диэбиккэ Билбэппин ааттан ити Оксана Прокопьевнаҕа олох бэтэрээн буолуохпар дылы умсулҕан лааҕырыгар сылдьыбытым. Кыра эрдэхпиттэн аны иһин биир туох эрэ айар этим. Кыраҕаан хоһооннору суруйар этим. Кыра кыра кыракый маны хомуурунньуктаах этим. Аҕыйах хоһоонум баара. Конкурстарга кыттааччыбын. Тан баар кэнники мен тоҕо эрэ тахсан кэлиэ диэн. Тахсан кэлиэ буоллаҕа сөп. Киһи буду хайдара саа бу киһи кэрдиис кэмнэрдээх дии. Бу кэрдиис кэмҥэ эн бу олох оҕо сааскыттан уруйдаабыккын. Онтон былаана бу туоххабар баары да серьезный кыбаппыккын диэн. Онон була дии бу кэрдиис кэмнэр маһдаппа кэлкэлиэхтэ диэн Уна диэн Дария бу инники олоххор бу бэйэн айар айар киһи быһыытынан инники тугу көрөҕүнүй, тугу былааннардааххыный? Оттон үлэбэр наһаа үчүгдүк үлэлии сылдьыам диэхпин. Оннуктан айар үлэбин хаһан даҕаны бырахпаккабын дьарыктана сылдьыам диэхпин. Өссө даҕаны элбэҕи билиэхпин-көрүөхпүн баҕарабын. Элбэх атын холобура туох творчество өттүтүнэн элбэх буллахтара дьиҥинэ. Холобура ити гончарное искусство диэн баар дии. Ол ону наһаа интэриэһиргиибин, эмиэ билиэхпин-көрүөхпүн баҕарабын. Ювелирканы эмиэ наһаа сэҥээрэбин. Сэргиигин Ну, ол иһин тым хаһан баҕарар тугу баҕарар ону киһи сайдан иһэр буоллаҕа дии. Сайдан иһэр. Биир Оны били матыкабын ити умнан кэбиһэн бараллар дии. Бу тиини баайкай маны быһаарыан да буолуох. Туох диэххэ үһү? Мээнэ дылбы ыппыта үһү. Икки тэбистэн, ону былаана фон оҥороммун красканан акрилынан метан баран хатыарбыта. Онтон иккиэлэр этэ өссө биир чүөчэтэ эмиэ баар диэбитэ. Ону индеецтэр туохтарын культураларын уонна дии орнаменнарын туохтарын наһаа интэриэһиргиибин эмиэ көрөммүн сөбүлүүбүн аҕай. Ол иһин бу индеец чээжин уруйдаабытым оҕонньор диэххэ сөп Уонна бу туохтара тугутай мантыката дьиҥнээх туоҕай чайка Холуттуохтара дии. Наһаа үчүгэйдик. Оло дьиҥнээх индиец олорбут. Это не мээнэ просто баҕардым даҕаны тугу эрэ сөбүлүү көрдүм или сөбүлүү тугу эрэ интэриэһиргээтим даҕаны тугун даҕаны оҥорбутунан или Баайкай. Бу табалары мин бэйэм эмиэ наһаа үлэбин Того реалистичнай хаҥастык уруйдаммыттар ата бэйэм бэйэм личнай авторскай уруйдарбын мээнэ көтүрээччим бэйэбэр дьиэбэр бааллар һэ аны табаны уруйдарбын эмиэ наһаа үлэбин олор стилизованнай гына. Оччону оччотугар буоланыттан хаһайка быһыытынан олох дьиэҕэ наһаа үчүгэйдик бардын олох бэйэн олоххунан олох толорон ситэрэн-хоторон биэрдилэр. Ата ийэбинээн һэ ийэбинээн олох иккиэн тандыам курдук бэйэ-бэйэбитин эбэн биэрсэн ситэрсэн биэрэбит. Онура наар иккиэн биир өйдөөхпүт курдук. Туохпут истиитбит эмиэ хайдах эрэ биир. Маама тугу ийэм тугу эрэ этэр, мин халҕаан биэрэбин. Эбэтэр була кини наоборот. Ситэрсэн биэрэ. Ситэрсэн биэрэбит. Барытын бэйэбит оҥорохтуйбут. Дьиэбит иһигэр холобура сорох дьоннор этэллэрэ кэллэхтэринэ музей курдук диэн. Ээ, Ольга хайдах быдан ааппыт ээ. Араата Дария дьиэтигэр уолтарара дуу диэн аабыт хайдах баҕаһан ааппыт диэхэ. Эн чугутун манна кэлэн баайык дьон-сэргэ интэриэһиргиэ, көрүө, хакаастыа, онон ыҥырыы кэлбитин курдук ааһан хаалыы түргэнник баайытын. Онон дьэ бары доруобай буолуоххайын, Дария кэлэҥҥин сүрдээх истиҥ иһирэх кэпсэтиигэ бу истиҥ сэһэргэһиибитигэр кэлэн сэһэргэспиккэр, санааны үллэстибиккэр, бу үрдээх үчүгэй талааннаах оҥоһуктаргын көрдөрбүккүн көрдөрбүккэр биһиги улаханнык махтанабыт уонна эйиэхэ баҕарыахпыт этэ, эйиэхэ дьиэ кэргэҥҥэ чугас эйгэҕэр, чугас дьоҥҥор туох баар кэрэни, сырдыгы, доруобуйаны уонна айаныҥ бу айар аартыгын үрдээх ыраахха дылы сырдыы-сырдыы айыллыы турдун. Ситиһиини баҕарабыт.